La limite d'aujourd'hui, x tend vers moins l'infini de 1 moins x au carré fois la partie entière de 1 moins x sur x, tout sur x au carré moins la partie entière de moins 5 sur x. كما شفنا في la vidéo précédente، في la limite précédente حتى هي بحال هادي، فين كتكون عندي limite ديال la partie entière وكنبغي نحسبها، عندي واحد l'astuce. كنمشي نشوفو داكشي اللي intérieur la partie entière. الا كان tend vers l'infini، donc هنا كنمشي نخدم ب théorème de gendarme، الا كان يعني كندير l'encadrement et cetera. الا كان tend vers zéro، هنا كنحاول ن simplifier هاد la partie entière باش نحيدها. احنا غادي نشوفو كيفاش. هنا الى remplac يت moins 5 sur moins l'infini، zéro plus، مزيانه، ولكن هنايا غادي تعطيني plus l'infini sur moins l'infini، forme indéterminée. ولكن لاحظتي فيها مزيان، راه تقدر ت simplifier ها باش حتى هي تعطيك zéro. ما نفرقوش la fraction، نفرقوها. Donc on obtient la partie entière de 1 sur x moins 1, voilà, est égal à quoi؟ Est égal à la partie entière de 1 sur x moins 1. الا ما فهمتيش هادي، راه جبناها بتاعت la propriété ديال la partie entière de x plus p avec p un entier relatif est égal à quoi؟ Est égal à la partie entière de x plus p، يعني بحال اللي كنخرجوا هاد p. On l'applique ici parce que moins 1 appartient à 0. Donc دابا الا جيت ن remplacer هادي بهاد l'expression، فين نبغي ن remplacer 1 sur moins l'infini، donc هنايا 0، donc غادي يمشي ليا هذاك le problème. Donc ن remplacer غنسميو par exemple هاد la limite est égale à L. Voilà, L est égal, donc 1 moins x au carré fois la partie entière de 1 sur x moins 1, donc هنا ما ننساش ندير les parenthèses, tout sur x au carré moins la partie entière de moins 5 sur x. Très bien. دابا قلنا هادو tend vers zéro، مزيان. غادي يبقى ليا و zéro moins و zéro plus باش نشوف la partie entière اش كتساوي. Puisque انا je travaille au voisinage de moins l'infini. Donc tout simplement 1 sur x, 1 sur moins l'infini, ça fait 0 moins. Très bien. يعني فين كنقولوا 0 moins، إلا رسمنا واحد la droite، voilà 0، يعني à gauche. يعني la partie entière d'un nombre qui est ici, bien sûr, راه غادي تكون هي moins 1. L'entier relatif qui est inférieur directement. D'une autre manière, on peut encadrer 1 sur x entre moins 1 et 0, puisque 1 sur x juste ici. Voilà. Donc, sa partie entière est égale à quoi؟ Bien sûr, est égale à moins 1. Pour moins 5 sur x, moins 5 sur moins l'infini tend vers 0 plus. Moins moins moins, ça fait plus. Donc, هنايا 0 plus, يعني à droite. Voilà. Donc, نقدر encadrer ما بين 0 et 1. Donc, moins 5 sur x est compris entre 0 et 1. Voilà. Donc, sa partie entière est égale à quoi؟ Bien sûr, est égale à 0. دابا نقدر ن remplacer هاد les deux parties entières ب les valeurs ديالهم. Qu'est-ce qu'on va obtenir؟ Voilà, ce truc est égal à moins 1. Moins 1 moins 1, ça fait moins 2, fois moins x au carré, ça fait plus 2 x au carré. Très bien. Et cette partie entière est égale à 0. X au carré moins 0, ça fait x au carré. Donc, عندي limite tend vers moins l'infini d'une fonction rationnelle. اش كتقول لي l'astuce tout simplement؟ Donc, كتاخذ plus grand degré, mon plus grand degré, numérateur et dénominateur, c'est-à-dire 2x au carré sur x au carré. Je peux réduire par x au carré et je trouve 2. كما قلتو لقيناها في la limite précédente، هي خرجت لنا 2. Donc voilà, j'espère que c'était clair pour vous et à la prochaine.